Bo musica tin bon. Korekto. Anto nan eur na siña semper ku si bo por dominá tur dos, perfèkt. Te nan mas bai kuminsá verdiep den e timbal tambe. Awor di kon e pashon pa e drum set so? Semper mi ta gusta perkushon. Mi no sa dikon, pero ta kere dor ku mi tata ta timbalero tambe, anto bo sa kon djei ma ma wak bin ariba. E nan mi ta kere e e smak di timbal tambe, so mi bisa mi tambe ke hasi loke e ta hasi. Ki ora e interes a drenta pa bisa mi ta bai tuma músika djawoki padilanti na serio? Bon, aquellos tiempos ami ku Buis ku awor ta militá den one. Su tata tambe tabata músiko. Anto e tata a mira e potenshal anto el a bisa e ta bai yuda desaroyá nos dos teoria. Anto. E boso tabata amigu fin mucha? Sí, fin mucha. For di mucha. Anto. Si mi tin ku bisa eerlijk, su tata a paga les pa mi bai. Dus mi sta bai les di piano saka ronchi, mi ta kòrda na CCC den les di piano, ami ta bai lokal di perkushon saka Erwin. Anto e tata tabata paga les pa nos tur dos. Anto e tata su soño ta ta pa lanta un banda, anto djeinan lantamentu di banda tambe a tuma lugá ku ami ku Buis ta den un banda di hoben Tripolo e tempu ei. Ku for dje banda di awendia tin hopi musikonan ku tin hopi nòmber. Ku ta djeinan nos tur a kuminsá. Virgil Wijngaarden ta ta kantante prinsipal. Virgil Wijngaarden ku awor ta laga nos bisa un dje grandinan den rítmiko. Bo ta tin Katan ku ta toka den Icons, ta keyboardman. Hopi hende no sa, QD ku ta top producer tabata keyboardman. Keme QD ta un músiko. El a kuminsá e banda. El a kuminsá einan. Asina bo tin hopi mas. Bo tin Rashomindo Palm ku ta toka awendia den Highway Band. I mean, Brelo, Brelo Baas. Bajista, ku tur hende konosé. Brelo ta ta bajista. Tur ta di kua? Triple O? Korekto. Di kua ta yama Triple O? San ta O O O? Our own organization. Kon e ta? Our own organization. Ah, nos mes organisashon. Nos mes organisashon. Anto e tata di Buis esun ku a bin ku e nòmber ei? Ami a bin ku e nòmber. Ah, oke. Ami a bin ku e nòmber, nos a bai guera kuné. E e amistad di di Roshendely ku Buis, esei a pone ku bosan despues e kombinashon komo kompositor areglista a bira asina eksitoso? Si, dor ku ami kuné ta fe mucha nos sali skol, studio. So e tata traha un studio na kas pa nos mes sinta traha nos ku E nan. tata invertí. E tata ègt invertí den nos, su mama tambe. Anto ami ku Buis ta skol, studio, skol, studio. Mesun skol? No, Rudy ta bai Radulphus, ami ta bai Sint Ignatius. Nos ta sali skol, studio, ban traha disco. E disco por ta laga e ta bon, pero asina nos a kuminsá krea nos estilo, nan e pone asina, nos base. Kiko ta boso base? Kiko ta e base di Rosh komo komo músiko? So ki ora e interes komo kompositor a yega? E interes komo kompositor a yega ku mi dieskuater aña. Mi dieskuater aña, m'a skibi mi promé disco. Anto mi ta bisa manera. Skirbi un disku, hopi hende ta puntra bo, kon a skirbi un disku, kon a skirbi un disku? Mi ta bisa manera, mi no por siña bo kon pone un kansion, e ta un kos ku bo tin ku nase p'e. Anto e disku mi no ta busk'é nunka, e mes ta bin. Ke mi ora mi pone mi bolanta awe bisa manera, mi ta kompone e mihó disku na mundu. Nan ta bin. Nada ta drenta, no? Kalkun ora ku mi ta sinta lèterlik por nada ta wak den dak, e disku ta bin. Anto e momento ei, kiko Rosh ta hasi? Mi ta graba mesora. Mi tin, semper mi ta kanda ku un grabadora chikitu. Antes ta ya ta ta e grabadora nan ku bo ta usa manera un cassette chikitu. Mi ta kanda ku un semper. Graba. Awendia bo mester juga na e mas bo ta usa bo Telefon. telefon. Pero antes mi ta kanda ku un grabadora chikitu, graba e melodia pa mi no perdé. Esei si. Bo no graba e melodia, e bai laga bo, bo no ta haña mas. Un bia ke bin bo tin ku, bo tin ku dokument'é. Asina e mundu ta, ken si bo haña e melodia, anto di melodia ta bin letra. Tin bia mi tin e letra prome, e fantasia dje disco prome na letra, despues mi ta bin ku e melodia. Pero mayoria bia mi tin e melodia prome. Mi tin e zwaai prome, despues mi ta pone e letra riba dje. Roshin ta awor ki un ko a drenta, kon e zwaai ta bai? Mi sa ku e ta bai, pasobra ta kon e ta drenta, kora. Bai ta ba, no? Kon un kos ta bai den bo kabes, kon bo ta sinti bo sa manera, bo sa manera den un televishon ora nan idea e lus ta sende, algo asina, tan e lus ta sende, e disco a drenta bo kabes. Tin bia mi ta e disco djai bo te abou den mi kabes kaba. Pero awor mi ta bin ke den otro. So bo por bin ke disku, chai bati abou, mane bo fantasia ta, pero awor bo yega seka areglista trobe ko ta kambia. So areglista ta bisa bo, no, bai e direkshon aki. No, ban djaya. No, aki kita un tiki letra. Kiko, asini. E prome piesa, kon a bai kuné? Bon. Por sierto, e prome piesa ta Virgil Wijngaard, e kantante tambe. Un piesa ku yama Sin Bo. Sin bo. Si. Bo pensa no, lo avi na skol. Nen mi ta puntra bo. Frei bai laga bo. Algo, si, awe ku ta bin. Ta algo ku a pasa bo na skol, ku a pasa Rosh na skol. Klaro. Si. Si no. Ku 14 aña. Ku 14 aña. Si. Dje nan e disko bin. Anto. Mi a present'é na Virgil, nos ta den un banda, anto Virgil di, Dame, mi ta kant'é. Anto einan nos a pincha e promé disco, Buis a areglá, nos mes a graba. Bo sa kon bo ta kuminsá. Tur e hóbennan aki den mesun edat, dieskuater, diesinku. Nos ta den mesun generashon. Mesun edat. Sí. Buis ta ta mas yòn, sí. Buis ta ta esun mas yòn den nos tur. Anto dun'é bis'é, Esaki t'e piesa, esaki t'e melodia, arm'é. Arm'é. Anto bo sta arm'é bin kuné pa bo. Bon, e tempu no ta tin Facebook, no ta tin nada. No. Kon Roshnan a hasi? E tempu ei tabata kita tin dot com, kesei nan ta ta in. Anto e tempu ei ta letterlijk. E ta Brian, no? Brian Wowo e tempu ei, no? Si. Anto e tempu ei ta graba disku riba CD kana parti na radionan. I tempu ta tin usb kiko ainda. Ta graba riba CD. Como mi ta conta bo ta cos di fe aña 2000, 2001. Ken bosan tur mucha mucha mucha? Si. Mi loke mi ta conta bo ta cos di sigur si mi no tin era ora sigur 25, 26, 27 aña pasa. Aña pasa. Si. Nan tabata kere den bosan? Wante. Nan tabata kere den nan ora nos debe piesa na radio na emisora, nos ta djis bek despues di e parti komersial. Aki na atrobe nos ta na Bob Esprit Gym, e gym ku tin mas aña eksistente na Kòrsou, kual ku ta 36 aña. Nos ta eksistí for e aña 88 te kowoki. Nos ta wanta number un tur e 36 añanan, anto boso a mester kaba. Nos ta abrí di kuator i meinta te mitar di dies nònstòp, esei ta di djaluna pa djabièrnè. Djasabra nos ta abri kuator i meinta te dos or i merdia. Djadumingu ta nos dia di sosiego anto mantenshon aki den, dus nos ta será. Nos prijsnan ta shen florin pa luna, 30 florin pa bo skrijf in. Bo por paga tin day pass, tin week pass. Si bo paga pa un aña, bo ta haña dos luna i mei por nada. Bo paga seis luna, bo ta haña un luna gratis. Bo sa mi akinan, tur hende ta wèlkòm di diesinku aña te shen binti aña. Nos ta warda boso. E e ta un tehi ku bo kora. Aki den atrobe ami ku bo. Dushi, despues di sinku aña bo ta gana di korta su oreya ku un galan manera mi. Den bo spil bo ta wak bo mes kora. Dushi, wak mi body, wak kon mi bel mi chest nan pa bo wak. Mira aki e di tres bia ku nos topa na Leañez. Abo ta pag'é. No dushi, abo ta pag'é. Den bo mundu. Ta muhé ta manda mundu. Den bo mundu, kòrá. No, den bo mundu. No, abo ta pag'é, mi di. Pasobra ora nos topa di tres bia, ta abo ta pag'é. For di dia ba drenta mi bida, bo a yena nos kas ku amor. M'a seka kada un lágrima for di bo kara i kuida kada un soño di bo. M'a haña pas den e akto simpel di kuida bo. Kada un mancha ta konta un historia ku ta uni nos mas. Pa mi, amor no ta djis un sintimentu, e ta e akshon di kuida bo i tene bo safe. Pasobra djei bo ta mas ku djis mi yu, bo ta mi tur kos. Tur loke bo tin mester pa bo salú bo ta haña aki na bo tienda di salú Harmonia ku mas di 44 aña di eksistensia. Tur siman nos tin special riba diferente produkto. Di djaluna pa djabièrnè nos ta habri di ocho ora i meinta pa kuartu pa seis djatardi i djasabra di nuebe or pa kuartu pa sinku nònstòp. Nos personal t'ei pa sirbi bo ku hopi amor i dedikashon. Harmonia tin dos filial, unu na De Savan e otro den bisendario di Busheuvel na Professor Kerkkampweg number shete. Ku mi armen di Inco mi ta traha. Di Inco, Inco si tin producto di calidad. Di Inco, pa bo trecha y kibra tur e. benta. Ku mi hèrmènt di Inco. Hèrmèntnan elektróniko di man i industrial. Ku mi hèrmènt di Inco. Hèrmènt pa bati, chèk, bora, sa. Ku mi hèrmènt di Inco. Smart Home Depot na Schottegatweg West i General Home Depot na Zeelandia. Bishita nos Facebook page Inco Curaçao Tools and Machines awe mes. Ku mi hèrmènt di Inco. Hèrmèntnan di Inco ta traha zuiver. Rishendrick Hermenegilio Crispulo! Dongo, ki e kos aki ta? Dushi, Chel, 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 laga mi splika bo, laga mi splika bo. Bo a bisa mi ku bo ta stòp ku e kòrnan aki. Bo a primintí mi ku bo no ta tene sekreto mas. Ey, Dushi, wak, tin bia mi, bo kai den tentashon. Awor mi ta bai skène tambe. Kiko? Ayayay omu! Un miyon florin, un miyon florin. Pa mira ey, bo hasi drama por nada. Awor bo no tin no di laba paña mas. Bo chens di bira miyonario ta mas serka ku bo ta kere. Sorteo ta tuma luga kuater di yuli binti 25. Anto bo sa tòg, un miyon florin karibense. Ami ta den. Unique Men's and Uniforms Point, situá na Winston Churchillweg nas 102 Unit 5. Ei bo ta haña trahe pa e hóben i e kabayero lusi moderno, distinto for di tur otro, ku sapatu i asesorio pa bo lusi di pia te kabes bon bistí i na tur size. Te ku seis XL bo ta haña kabayero a ta paña sapatu i asesorio pa bo lusi kompleto. Tur fasilidatnan di pago. Pasa na Unique Point na Winston Churchillweg. Unique Men's and Uniforms Point. Unique Men's and Uniforms Point. Nos ta bek despues di parti komersial. Nan a kere e tempu ei DJ Locutornan a kere den e hobennan ku su proyekto? Mi mester bisa bo ku si. Si, paso e tempu ei ta tin hopi kompetensia. E tempu ei ta tin hopi banda hubenil. Banda hubenil ta tabata un kos hopi en toentertijd di nos generashon biniendo Su bo ta mester di trapi, no? Korekto. Anto bo ta tin ku presentá un bon material. Pues pa nos nivel e tempu ei e material ta ta bon. Anto einan, bo sa kon? Anto e mal ku e material ta bon ku sierto karanan kuminsá bin dilanti, mesora bo ta yabu tambe ku e, bo sa kon? E piskadónan ta bin tambe mesora no. Anto esei ta ta hasi kon diki difísil paso sierto hende ta wòrdu piská bai kuné, anto bo tin ku remplasá. Sierto kantante i músiko? Korekto, kantante i músiko. Paso bo ta yabu ku bandanan ku ta ta mas grandi e tempu ei, bo sa kon tin bia nan mester un keyboard man, tap, nan a bin, nan ta bin piska den e bandanan hubenil. E talentonan. Strobe desaroyo di e banda bini la ke tempe. Pasobra bo ta ña bo tin ku bai buska un hende atrobe, anto ta praktikamente kuminsá di nobo. Pasobra kon bai bin komo hóben, bo tin talento, bo tin alèg, bo tin smak den e kos, pero bo ta siñando tambe. Bo sa kon? Ke men un hende ku ta hopi eksperensiá kaba hasiendo músika ta harma su kos hopi mas lié ku abo ku ta den desaroyo. Sa abo ku ta den desaroyo ta hasiendo kos. Bo a bisa, di bisa robes, por bo ta hasiende na un sistema di segun bo bo ta bon, ora ora esun bon bin serka bo, bo bisa, ah, asina ke ta. Anto eri Bo ta dal un bo ta stap bo dal atras un i bo stap bin atras siña, bin bek. bin bek. Anto semper skucha dje esun mas grandi. A keda na Triple O so of ta tin desaroyo? No, mi ta kòrda Triple O a yega na un bon nivel musikal. Mi mes a bin ki idea mi ta kòrda ku Buis Buis. Nos desmantelá e banda, barmo nobo. Pero ke mesun hendenan, pero nos a bin ku un otro imágen, un otro nòmber, den nan Dikon? frekuensia Pero nase. dikon bo sta hasié? Dikon? Pasobra ami ta ta di pensamentu ku e fase di train a pasa. Awor ke nos ta na e fase di ban demostrá. Ban toka afó. Ban toka. Anto pa bo sali, bo tin ku sali bon. Anto nan nos a bin ki idea di ban hala esaki un banda, pero tambe un konstelashon a keda, pero un imagen nobo. Anto nan e nòmber Frequency a bin. Esei tambe ta rush nòmber? Si, esei tambe ta. M'a pensa e nòmber, el a kai na agrado, nos a bai guera kuné. Ke esei ta nifiká? Frekuensia. Ah, frekuensia, frekuensia. Ah, e ta bai si. Kon bai ke desaroyo di e banda nobo aki? Hopi bon. Frequency si a bai kaya. Nos a cuminsa toca, nos a tin tradicion, nos a graba dos album, hopi hende no sa, Frequency a graba dos album di full piesanan nobo cu ami a compone practicamente tur, Boos a arregla tur, nos a graba nan, Virgil Wijngaarden a canta nan, bo ta tin Ruenzo Licenia. Bo ta tin Germin Genaro, Romay Blowi. Sí, rey di tumbo benil. Korekto. Bo ta tin Germin Genaro, anto bo ta tin. Germin ta primo di Blowi. Primo di Blowi, korekto. Anto bo ta tin Riandy Maduro tambe. Nos, esei ta ta e front line di Frequency. Anto e tempo mi ta kòrda, bo sa kon ku ta Ibersal tabata in, mi ta kòrda mi a kompone un disko Ibersal ku yama Bai ku Fe. El a sali e tempo e mihó disko Ibersalen. E banda haña chance di toka den fiesta Ken a kant'é esei? Ken a kant'é? Esei ta Ruyandy Maduro a kant'é. Ruyandy Maduro a kant'é. Korekto. Anto einan e banda haña asta chance di presentá den fiesta di Bersalen, mi ta kòrda, ku DJ Danger a organisá. E tempu ei fiesta tabata in, eh? Sí, e tempu ei fiesta di Bersalen, ke tipo ku tabata in. Anto asina nos a keda gata bien ariba, nos a keda graba, graba, graba produkshon. Despues e banda para pasobra Boys a bai Bulanda. Anto nan e otro stap a bini ori. Boys a bai Hulanda bai toka den Q-Sign. Anto einan oportunidat pa kompone pa Q-Sign tambe a presenta. Pero Rosh a biba Hulanda of Rosh a keda Kòrsou? No, ami no a biba Hulanda. Ami a keda biba Kòrsou, pero via Blackberry Ping nos ta komuniká. E tempi. E tempi. Anto mi ta kòrda Brelo a bini ku Casimir Roosje. Se camina cas bisa mi, ey bo tin. biba na Boneiru awor aki no? Si Casimir a bay residencia na Boneiru. Anto Brelo a bin cu Casimir Roosje. Brelo di cu mi, bo tin skibi un pieza pa Casimir. Anto mi a presenta Casimir dos pieza. El gusta tur dos, pero e di e ke graba esaki prome. Anto ami mi ta bis'e, mi ta sinti mas potencial den e otro. E di mi no a feel e otro masha. Ke ora tin dos titulo. Dos piesa nan ta ta. Ki nan ta, e titulo? Un ta ta yama Amor Fiel, anto e otro ta yama Vlindertjes. Amor Fiel, Vlindertjes. Si. Tur dos ta kosnan ku a pasa ku Rosh òf nada di ber ku Rosh? Inspirashon. Anto ora nos a graba Amor Fiel, nos a saka e disko, e no a bira nada, bisa bo sinseramente. Anto ora e Vlindertjes a keda para. Anto ora Casimir a bay Hulanda tambe. Anto einan un amigo ku ta den mi klas ku a lanta su studio di grabashon ku yama Lisandro Feli dal a lanta Melophonic Music kual ta e ku Brelonan mes tabata ta e motornan tras di e e franchise ami asina. Anto Lisander a bisa mi, bo ta tin un disco mas pa Casimir tòg? Mi di si pero Casimir no a gusta e disco. Anto einan di ku mi mand'é nos ta but'é grab'é. Ora nan a kuminsá arma e disku na Melophonic Studio ku e disku kuminsá den su body, anto era kasi mira app mi òf pen e tempi. E ta ku mira e disku aki ta hoy bon. Pero na Kòrsou esei ta pasa? No, na Hulanda. Na tur ta na Hulanda? Na Hulanda e disku wòrdu grabá. Osea e areglista dje disku ta Jespy Beats, ku aktualmente ta pianista di Jeon, den banda di Jeon. E a produsí e disku. Anto ora nos a, òf e disku a wòrdu grabá, so ami ta via di. E tempu e MSN ku video call di MSN nos ta komuniká den studio. Anto di Casimir di no, e disko kita esun. I Ben dja ta sali diski aña tambe na 2010. Dal duro no? Pero hopi hende no sa ku ta Rosh. Ora ta Rosh ta kompositor di e piesa Vlindertjes. Kompositor di letra, si. Ma kier tin tremendo un formashon musikal ta di nada ta. No. Nos a produsi e disku komo un zoek solo pa Casimir. Anto e nan kashei deluxe. A cover di disco anto iPhone no a cant'é. Ah, enton hopi hende ta pensa cu ta di caché cu di iPhone no ta. Muy probablemente. Pero e pieza su originalidad a bini di ami cu Jespi anto Casimir a graba. Y Lisandro Felida a produci. Esey ta e hit di mas grandi te na e momentonan aki di Rush of a Un di nan produci sigur. otro? Despues di esey, Casimir a bay keda solo, el a sigui su solo proyecto na Hulanda anto oportunidad pa graba cu Q-Sign a drenta awo. Paso bui sa bai toka den Q-Sign. Anto. Bosan dos ta mati. Mi tin mi Anto kompositor hun na ta buska Kòrsou. piesa. Anto bui di, mi tin un gai na Kòrsou ku por skibi. Anto hende na contact mi. Anto a manda mi ta kòrda kuater piesa. Den e kuater piesa nan hende a skis esun ku pa e na su bista na e momento ta ta e mihó piesa, kual ta ta un ku yama Skrufbo. Awor, kiko ta nifiká ku komo komo gai chikitu hende lo kaba e tempu ei hopi popularidat? Pa graba un komposishon di bo komo kompositor. E koe ta keda manera bo sa manera bo a logra bo meta di laga un grandi rekonosé bo trabou, esei mi a sinti. Mi a sinti ku mi ta bisa ku mi a logra un meta so, pero mi a logra un soño tambe. Pues te dia djawe mi kuende a keda ku bon kontakto tambe. Anto e ta keda algu bo sa kon un kos grandi den bo CV, ne pone asina. Fácil pa traha di Kòrsou pa Hulanda? E temp ei, kompará ku e desaroyo ku tin awor aki ta otro, pero e temp ei. E temp ei e ta men fácil ku awaki. Awaki ta hopi mas fácil. Pasobra e temp ei ta gewoon Blackberry Pin, MSN, ku ora bo ta ora hende ta available bañ'e. Awaki anytime bo ta haña tur hende. Bo por graba kinan mi manda ya, pero e tempo ei e ta ta bai otro. Pero ya, e e banda ta ta full na Hulanda, tur hende ta na Hulanda, ami a manda e idea, e letranan, e melodia, e fantasia, anto nan a comprende, Wendely a comprende perfectamente e fantasia, el a ajusta un par di cos den dje p'e bisa p'e zona Q-Sign, nan a graba e disco. Pero e disco a keda practicamente 95% mane Mi fantasia ta ta. E na mishi masha masha. No, e hasi masha adaptashon na dje, kual tambe mi ta kontento. Si, pasobra bo konosé bo piesa, boys tambe sa, e trabou ta bira mas mas fásil ora. Si, ta nifiká tambe ku nan a aseptá bo material tambe. E komposishon, letranan tur kos ta bon. Korekto. Kon difísil o kon fásil pa Rosh ta pa pone e letranan e kana den otro asina bunita? Pa mi no ta difísil. Paso bo mester komprondé e, laga nos bisa, konsepto di komposishon. So, un hende por skibi un vèrsho tambe bisa, mi a komponé un kos. No, komposishon, ku un kompositor ta un hende ku ta komponé letra, melodia i struktura. Esei ta un kompositor. Pues ami mes ta bin ku mi letra, mi mes ta bin ku mi melodia i struktura. Struktura signifiká ku ami ta bisa bo, aki ta habri, aki ta sera, aki ta intro, aki ta prome verse, aki ta tweede verse, aki ta bridge, aki ta pregon, aki tin ku bai mambo, asini. Ke mester ami yega bisa, Bo ta mucha di Seru Fortuna, bo ta biba na Sunset Height, m'a namorá di bo na Punti Brug. Skibí asina mi no ta un kompositor. No. Bo ta kompositor di letra. Letra so. Korekto. Mi mester bin ki melodia. Melodia i e struktura. Esei ta ser un kompositor. Bo ta hasi mi poko sabí bon sin. Kon a sigui desaroyo ku Rosh? Bon, despues di Cruz Boku, Cruz Boku tambe ta ta un éksito. Djei nan nos a sigui, bo mi ta ta un tempu pone inactivo den e komposishon, toka so. Despues a bini mi amigu di Aruba, John Francis Jacobs. Nos ta ta toka den Caribe tur der tijd. Anto den un kombersashon bia den break, John Francis a puntra mi. Wante, John Francis a puntr'é, nos ta djis bek despues di parti komersial. Nos ta aki na na Phone Zone. Nos tin surtido grandi di telefon, tablet, laptop y smartwatch entre otros cos. Si bo ta buscando accesorio pa bo telefon of tablet, nos tene. Si bo telefon mester wordo drecha, no lubida, nos tin repair center pa tur sorto di telefon y tablet. Pasa cerca nos. Nos ta situa na Jan Noordinweg den mesun parkeerplaats cu Costules y na Saliña pega cu City Sense Insurance. Nos number di telefon ta tres bia ocho, sinkuenta sinkuenta y sinku diesocho, seis seis sinkuenta. Nos ta warda bo. Tantu ròl pa kumpli kuné komo hende muhé. Kria, kuida, duna bida, eduká, protehá i stima. No kòrda sisti bo mes i no stèns riba despues. Ma sali fo'i zona stabil, wak mi mes den spiel, buleka buya di obstáculo. Ma hasi mi bida espectacular, mi bida, m'a bibe na mi manera. El tributo. 80 aña honrando bida na bo manera. Nos ta bek despues di e parti comercial. Con a sigui? Bon, den break John Francis ta puntra mi, Bon, bo bo skibi disco tambe? Mi si. Bo a mustra un par di material. Enton mi a taba por skibi, mi mester hende pa skibi, enton mi ta aregla. Ban ban hasi un par di proyecto. Mi a bon. Awor ami no ta mi cono serio. Despues con den mi app areglonan ta cay. John Frans a manda mi diferente areglo kela con sinta traha antes mi pone letra riba con aki. Anto e nan. Ese tambe ta un hoben super talentoso eh. Si. Hoben di Aruba Si, super si. talentoso. John Frans ta abnormal. E ta haci tur trompet, Cosa ke e ta toca, e por sax, canta bon. piano, si, tur E mes ta productor den studio, e mes por aregla tur cos. Anto djeinanan a nace pieza Relax pa Monica Mochea. Tambe cu a dal masha duro mes. Si, Relax a para, si mi no ta ekiboca, bintiseis siman number un na Radio Direct. Bintiseis siman number un. Hopi. So despues dje mi kesa Monica no pega un pieza mas. Claro. Di e forma ni Relax? El a pega un bon pieza mas. No manera relax si. No manera relax, pero sonrisa tambe bin su tras tambe a pega. Relax a pega hopi duro. No, relax ta abnormal. Si, hopi duro el a pega. Si. Relax ta abnormal. Anto nos a crea diferente pieza mas. Na Aruba nos a graba diferente hits tambe cu a zona pega pieza number un, pieza cu a sali diski aña na Aruba. Mas hopi pieza amigo John Francis a produci. Na Aruba tin competencia di disconan di fin añ, tur añ. John Francis a hinca mi den mundo y tambe nos a gana e tres bia. Pues nos tin basta, basta, basta stof lantá na Aruba ya. Pero enan tambe bo desaroya otronan paso ora cu Boei sa bin biba Corsou, John Francis biba Aruba caba. Si, John Francis ta na Aruba caba. Si. Pero e ta bin Corsou hopi frecuente dor cu nos ta toca den Caribe. Anto. So Caribe tambe tabata bon, eh? Si, anto Renan ta fly John over weekendnan pa nos toca. Mi ta topa John tur weekend. Tur weekend ami cu John ta hunto of e ta bin na mi cas. Oye, boso tabata tin un team di tres bon yori. Si. Anto gaña, sin gaña, nos tabata traha bon hunto. Of nos ta traha bon hunto. Sa mi cu John Francis tin bon amistad te hasta hoy ainda. A yega un epoca tambe cu ta tin e pa nos, foral hendenan cu ta analisa of esnan cu tin programa di farándula na radio, nunca antes prome no a mira un compositor, un areglista cu tabata produci Asina tantu piesa un tras di otro. Sí. E tempu ei práktikamente tur Tur siman. siman bo sa un piesa nobo ta saka. Sí. Mi ta kòrda dos aña pasá, si mi no ta ekiboká, ami ku Buis a produsí kuarenta piesa den un aña. Ku men ku jingle, ku tur kos Ku den tur kos huntu, kuarenta sí. produkshon. No, so ta pa loko boso ta bai drenta radio emisoranan ke men ta pa loko. Awe tal kantante, mañan tal kantante, otro mañan kiko, otro mañan E kiko. petishon ta ta altu. Hopi altu. Sí. Hopi altu. I hopi hende bisa tempu i tur un miyon kombinashonnan ku hende nan bin mira den e era moderno aki. Bo ta den e tempu Luis Cortino ta komponé areglá, Sap ta kanta, despues bo den e Gibia bini, Louis Llano, Chico Lubiei, Nos tin un bon klik. Bosan tambe ta tin e mesun formula ei den e generashon nobo aki. Pero esei ta ta trabou di hopi aña huntu tambe. Mi ta bin ku un piesa dilanti pa buis, mi tin ku spliká masha buis ta komprendé mesora ke mi ke hasi. Pasobra nos tin hopi aña huntu. E konosé mi, mi konosé su style. John Francis men ko. Mi ta manda un piesa pa John Francis, mi ta djis leur e piesa riba app p'e ku e ta bin kla kla. Esei ta komprendé mesora unda mi ke bai. Esei ta un don, no, Rosh? Si. Anto mas bunita ta ku ora e areglista ta komprondé bo fantasia. Esei ta hopi importante. Esei ta esun krusial, no? E kurason. Determinante e kos ei. Pasobra bo por bin ku un bon material tambe ku e areglista no a komprondé, anto e fantasia no ta haña su body ke mester haña. E ta keda pará einan. Òf e ta wòrdu produsí, pero e no ta haña su potenshal máksimo. Tambe ta hopi importante. Ante e kle ke mi tene awor aki ku wòrdu dòp wèl. Esei otro monstruo musical. Kende si si mira bon a pasa par di of Rush a pasa den un par di musico bon abo ku Buisa lanta hunto. Esei ta otro. Pero John Francis a bin serka. Semi Jacobs a bin serka. Semi Jacobs a bini, Bordo Puel a bin serka. Otro un brelo ku a desaroyá bira masha bon mes. Katang no papia mes di dje tantu den Gio kaba di Icons. Icons, si. Men bo tin tur e musiconan aki ku bosan lanta huntu. Nos a lanta huntu. Wak kon unda bosan tur ta awe den farandula. Kada ken riba nan tereno. Nos a bin dje mesun generashon ke men. Mi ta sinti mi tòg hopi privilegiá di a konosé tur e gani tambe. Den mi kaminda paso kada un su input tambe ta yuda bo kab'e forma tambe so. Paso bòrdu si bo konta foi de bieu no foi nobenta ken bòrdu ta un de bieu bieunan. Bòrdu ta un dje grandinan. Ta un de grandinan ken tin hopi aña den den farandula. Pa tra ku bòrdu ku ta generashon bieu anto Rosh ku ta un generashon nobo kon esei a bai? E ta bai fásil. Dikon? Paso Rosh ta generashon nobo pero mi smak Ta di hopi di e diskonan bieu. Manera mi a splika na kuminsamentu. Mi a skucha hopi diskonan bieu. Kimen ora mi bin ku un disko pa mi pidi pa mi bòrel aregl'é pa mi, e ta komprendé mesora ki mi ke hasi. Paso e referensia ta referensianan di loke e tambe ta duik den dje. Ta de ku e mes ta bisa mi tin bia, mi shu sa kon aki. Eigenlijk pa edat di Rosh e e por bisa su ta tin e tempo ei a kaba kimen. Mi ta kompone un montuno, bo a bisa mi, mi shu sa e tipo di keknan aki paso kon aki no ta bo tempo ainda, pero atrobe referensia, skucha hopi. Kimen Rosh a kompone montuno, ritmo kombiná. Tur sorto di género. Hasta tambú a graba, no? Sí, ku pincho. Ku pincho. Sí. Por kende balada, wals, merengue, montuno, salsa, tur sorto. Ritmo kombiná. Bolero, a graba un bolero tambe ku Dena Cecilia. Tur sorto di piesa mi por. Eigenlijk diferente kantante grandi tambe a graba ku bo, ku Rosh, no? Sí, Tony Sherman, Dena Cecilia, Monica Moachea, Shumaira Greit. Otro monster, Shumaira Greit. E di ultimo ke bo graba ku un desunan tambe ku hopi tin respet p'e. El a bai bin bek Mami Love. ta manera ku ken bai. Vamos. Mami Love ta un dje grandinan tambe. Hopi hende no ta imagina Tremendo nan. bos, e sistema kon e ta presenta, kon e ta bende Tremendo su mes. interprete, tremendo persona tambe. Anto, ya, Mami Love eigenlijk no ta tabata kier a graba mes. So m'a pidié, e di no, ta kla ke koe, ta done. Pero ora m'a presenté e disco, mi djis skucha e disco, wak e disco, el a bel mi bek. E di ku mi no. Bachata, no? Si. Di Kubo mi ke ta. Kranshi ku kasamentu òf esei ta otro? No. E ta ta un bachata ku yama Kubo mi ke ta. Anto e ta un piesa asina romántico, anto ku Kranshi a yama Mami Love. Ei mi ta, si. Puntr'el ku nan por usa e disco pa ora nan ta kasa den. Na Kranshi, ta nos a duna nan e produkshon pa nan por us'el. Ke signifiká pa Rosh komo un kompositor tòg sierto instansianan grandi ta yama pa bisa nos tin mag di usa bo produkshon? Satisfakshon i e nan ta aseptá bo material. Pa mi esei ta bal mas ku tur kos. Ta hasi bo grandi, no? E ta hasi bo satisfecho. Mi ke bisa palabra grandi, pasobra grandi pa mi mi yega ainda. Pa mi mi falta hopi ainda, pero satisfecho si. Rosh a pega un kandela hopi aña, hopi nos a kuminsá tende di Rosh, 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 kombinashon ku Boys, kombinashon ku ken, Rosh, Rosh, Rosh. Pero despues a bin manera un silensio. Kiko a pasa? Mi a bai dediká na otro kos. Trabou tambe un ròl. Mi ta mi ta enfermero na hospital, anto e trabou warda nan a cuminsa cay hopi. Anto mi a bay dedica na scol tambe, scol den sentido di mi a bay pasobra con desaroya den mi trabou tambe un tiki mas. Anto bo no por haci hopi copareo asina, bo tin cu Bo sa kon pone un un hold un rato na sierto konan pa bo por logra e otro. Anto Anto m'a bai. Rosh a pone net esun ku Rosh ta stima tantu na hold un rato. Sí, pasobra si mi kier a yega na e, laga nos bisa, e nivel i e meta ku mi ta tin pa ku mi profeshon tambe, mi mester a pone para un rato. I bo sa ke stima bo, bo tambe stim'é, ki ora bo bini bek e bon trato, e ta bin bek Aunke tin kas. bia bo ta cheat bai bek tòg, pero mi por a lag'é para full full, pero. Bo ta orta short rato. Sí, tin bia. Pasobra e ta hinka, no Rosh? Sí, pasobra un ehèmpel, mi ta bezig ku opleiding pa bira enfermero di emergensia, ke mi spesialisá. Anto yamada kai, bo ora ta bèl, ey, bo tin ku pèn un seú right now pa Lujay di Jansen. Mi mira, pero mi ta bezig ke kon aki, mi no ta bay dul ke kon awaki. E di ku mi, Rosh, wak bo pèn un seú, bo tin dos dia. E e menasa kai asina. I konosiendo Borrell, Angelo do puede, ta pone, e ta pone preshon, preshon. Menasa kai, preshon a kai, mi di, bon, ban p'e no. Mas sinta kibra mi kabes, nan no kier a bin. Ora mi ta sinta por nada, ta wak den mi buki skolnan aki, e disko a dentro den mi kabes. Ma pen e mesora, graba e melodia, ma app bòrda. Kon ku Roshan mi pen e mesora? Ma pen e disko mesora. Ke significa den den Roshan su mundu? Mas kibe letra Asina ku den boso mundu boso disi, ok, ma pen e Ma pen e disko mesora. Te ora ma mand'é p'e, e di ku mi e koki ta horon. Enton Luciana ta sali ku bo segundo ku Tuvalu tambe. Tuvalu tambe. I despues tur hende sa ke a pasa e aña aki kuné tambe. Ku mi hopi keda krese, krese, krese. Sali Rei di Tumba despues tambe. Si. Asina ki aunke fei prome ku e bo segundo ku ya e ta bin duru kaba. E ta un tremendo, tremendo kantante. Tremendo talento. Si. Bo ta mira ke ta un futuro briante tambe. Tremendo talento. Su dilanti. Kiko e plan ta ku Rosh awor aki pa ku e musika? Pasobra nos sa ke trabou ta number un, ta serio. Pero e música. Bon, e música. Ora nos ta bek, kiko su plan ta pa ku música? Djis, esei es e parti komersial. Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptika ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na mas i paga poko poko. Mi ta fada di Slow, Digicel Plus, yuda mi! Essex Freight Curaçao, konektando bo ku Europa kompleto. Ta un plaser pa sirbi bo. Úniko tarea ku abo tin ta trese bo karga serka nos na Ridderkerk, Rotterdam, yena e formulario i despues e tarbou ta keda den nos man. Nos ta sòru pa bo karga wòrdu transportá pa barku te Kòrsou i asina e yega di forma inmediato nos lo deliver esaki te serka bo. Tantu pa komersial i tambe individual. Aserká nos sin miedu, permití nos malkriá bo. Essex Freight Curaçao, manera semper bo karga sano i salvo serka nos. Pa mas informashon bishitá nos retnan sosial. Essex Freight Curaçao. E Bertha, bo no sa unda m'a cabesal. Omni, e nan tin set di cama, television, stoof, frigidaire, wasmachine, anto na bon prijs. Anto un dje kosnan no lo kai bon p'e luna aki. E ora, bon dia, di parti Omni. Omni? Ai, danki schatje! Ai, no tin riba Omni. Omni ta un sot tin. Nos ta bek despues di parti comercial. Rosh, e plannan. Rosh, prome cu mi sigui, e nomber Rosh, unda lo bin? E nomber Roshantley, Rosh. Anto e nan a pone bo. Ami a pega drum su tras. Ah, Dor ku ta toka drum, of ta toka drum, Rosh Drum. E nan a krea mi stage name. Bo nomber artistico. E plannan? Diferente. Mi tin basta un par di piesa pa bai graba. So wak mi ta trahando ku Dopwell Music, manera bo sa. Anto. Otro bon kombinashon, eh? Si. Anto nos tin basta un par di produkshon pone riba mesa ei ku e mesa bisa mi ku Rosh, wak si nos ta graba esaki ei. Ku diferente kantante? Diferente kantante. Diferente kantante. De fakto tin dos den studio kaba. Pues e otronan, bo sa kon bo ta ku traha bo skema. Anto pa nos kabe graba tur e diskonan. Awor a Sheco e tin un e tin su gastunan kuné? Sí. E tin su gastunan kuné paso atrobe si bo ke produsí bon tin bia bo tin ku invertí. Men duna bo ehèmpel, nos a graba un bachata di Mami Love bivoorbeeld, e gitara ke kon nan ta programa tur ta live toká. Gitara wòrdu grabá na Aruba pa Chris Cross. Percusion a bay Santo Domingo bay graba. Tin bia Rosh tin contacto cu tur e artistanan aki pa. Of via di Dopwell. Via Borrel mes. Nos tin contacto. Mi tambe tin basta pero e tin hopi mas. Ora nos ta graba un pieza cu tin bras, nos ta manda bras bay graba na Colombia of na Venezuela. Bo tin cu inverti. Tin un bon calidad, un bon produccion, bo tin cu, bo bon kier ta coy bo e palu kico kico ki, bo tin cu. No, porque un bon calidad bo tin cu inverti. Tin hende local tambe cu ta haci trabao hopi bon, nos no mester gaña, pero tin bia cierto cosnan specifico bo ta bay afo bay grab'e, manda afo. Awor Rosh, esaki ta pone cu por ehempel Rosh a traha un pieza oke el a bira hit, un otro un banda local ta cue cant'e sin Rosh su permit. Con Rosh ta reacciona ora? Bo tin ku, ya, ami ta, ami ta wòri mashá mas, pasobra doble siña un palabra laste, mientras tanto bo kos ta zona, bo kos ta ña bida. Anto hopi di nos tin bia ta bai para bringa pa sèn ku kiko kiko, anto tin bia e push ke banda popular lo duna bo produkshon ta bal mas ke sèn. Pero Rosh a registrá tur, tur. Awaki tur disco ta registrá, tur, di lastu. Ke mi nan no bo ku e grab'é pone riba nan nòmber so ku ta di nan e ta. No. E ta, e ta, mi ta registrando tur e disconan. Men cada produccion cu sali, awaki ta worde registra. Awor e combinacion awor aki, trabou fiho, musica, con Rosh ta hinca esaki den otro? Mientras tanto cuminsa adelanta tur afspraak, mi ta cuminsa, mi tin par di colega hopi tremendo ta traha cune cu nan ta coopera cu mi locuranan cu mi ke haci. Pues nos ta cambia warda, nos ta. Of mi ta pidi mi hefe delantá ku tal tal dia mi por haña tal tal warda pa traha pa mi por bai hasi otro kos. Enton nan ta koperá ku mi miéntras por. Mester Rosh tambe kumpli ku Rosh su ora di trabounan. Korekto. Trabou ta keda promé tòg semper. Nos por bai spera hopi mas di Rosh? Klaro ku si. Idea tin pa no kaba. Pues nos tin ku pone nan, kon? Den fòrnu pa nan bira un ko. Pues tin basta un par di plan na caminda. Ami cu Borrel tin basta un par di plan na caminda pa bini. Anto nos ta warando pasobra con e timing perfecto pa bo cuminsa implementa. Pero con con esei ta bay Rosh? Como compositor bo tin bo pieza pone na e pieza ta cla. Cuanto rato un timing ta dura? Con Rosh ta time esei? Bo tin cu studia caya. Na por ehempel, bo ke sa cu montuno. Un por bo tin ash cu montuno. Duru duru pegá, no ta kumini bo saka ei ainda. Kumini bo. Paso, ora bo saka di bo, bo no por bai tapa esun ku ta pegá kaba. Bo tin ku laga esun ku ta pegá, bo sa kon? Laga su strea ba un tiki. Laga su strea ba un tiki, anto bo por purba. Mientras tanto ku bo no, bo tin ku studia kaya. E ta den otro generonan tambe. Bo tin ku wak kiko e otronan tambe ta hasi pa bo bai bots, pa bo bai kompetí direktamente. Bo kompetensia semper ta sano. Pero strate den musica tambe tin strategia. Esei ta algo ku hopi kompositor ta hasiendo robes. Si un piesa ta hit, bo ke bai saka un den e hit ei, e ta Of tin stroba bia bo bo ta mes. ña bo ku kompositornan ta bringa nan mes. Keme kompositor aki ta traha un bòm pa kòrá, traha un bòm pa e otro tambe. Anto nan ta saka nan pareu. Nan mes ta bay. El a pasa ku Rush tambe, na diferente okashon. Klaro. Pero ya. Bo ta yama ku petishon pa bo produsí pa hende, tin bia bo moninga. Ke men, bo ta yama bo tin ku, bo sa kon? Mi ta bisa bo kumpli kende dirèkt, pero e ta bin aserká bo i sa bo, ey, i ke bo traha un piesa pa mi? Òf, bo ki bo tin pa mi? Mi bo bai bis'el, ah no, nos a saka aki ocho luna na e pasobra tin, no, mi ta duna bo material ku abo ta haña ku, bo sa kon? Bo ta gusta. Abo mester sa ke bo ta hasi kuné. Kua ta Rush su su género musikal preferí? Ami no tin un género preferí. Mi ta gusta tur sorto di músika. Ami ta fanátiko di bon musik. Mi a gusta ritmo kombiná, e por ta salsa, e por ta montuno. Bon músika mester ta. Mi no tin un género spesífiko. Awor, Rush ta un kompositor ku mester ñe den problema amoroso. E ta skibi bon. Of den problema tira mi di puña otro un hende banda e ta skibi bon ki sorto di compositor. Mi gusta tira puña. Mi ta haña ku tira puña ta negativo. Dus ami no ta kere den usa bo talento pa negativismo. Ami ta kere mas bien den krea musika ku ta hasi hende kontentu of ku ta inspira hende of ku ta bo sa kon ora hende ta den su problemanan ku e disku ta bo sa kon e ta duna bo energia pa bo bai dilanti. Mi ta kere den tira puña. Amoroso si. Amor semper ta bon. E mester rush un problema amoroso mesora ta dura masha te. Mañan just ke ta pende un kos. E pidi bo gusta ta pende un kos. E pidi ta bon ta basia ku nobo ke ta pende un kos. Shownan e ta e ta kon ta bisa ora bo bai buma streme ke mi mara ki streka bai ta pende un kos. E men rush ta pende un kos mesora bin kuné. Bo ta pende un disco mesora bin kaya. Si rush bisa mi punta rush rush su top sinku of no rush su top seis. Rush por menciona mi nan? Di mi mes propio por menciona? Claro. Vlinder Jason. Numero un? Sigur cu den den top tri sigur. Ok. Relax. Dos. Bo amor ta un regalo. Tres. Scruf bo. Cuater. Lante. Sinku. Cua ta lante? Lante ta un pieza cu mi a traha pa John Francis cu el su dos ruman muhernan a canta cu na Aruba cu a bira bataso feo parke. Si ta na Aruba. Si ta na Aruba. Anto aki na Kòrsou e kuaternan ta. Sigur sigur. Ya mi por hinka mas di top seis a tiki aun. Top seis. Rosh. Dame un top tin. Meskos ku otro invitadonan, Unique Point ta regala Rosh un flenei den Don Mayo. Mi wak pa nan Unique Point. Den nan bo ta mira den Don Mayo. Nan mi doble nechi pa bo pa mi no haña kritika di nuende. Si, no mancha cambia shirt pa mi, danki. No, e bia ki mi ta strik'é tambe pa bo, eh. Bichi nechi pa bo asina aki. Amos ta bisa mi, mi ta dubla doi paña di pakus. Ata mi ta mira ei, bo tin talento pa esei tambe. Esaki ta Levoni. Mi sa si bo konosé e bibida aki ora aki. Lavish, klaro. Ya, mira aki. Levoni tambe ta duna bo un flené, mi dubla nechi. One. Ken abo ku amos bisa mi dubla paña, mi ta gosa bastante si. Mi ta gosa bastante si. Anto esaki ta sektor di kultura. Wak aki. Anto dilanti tin e lema di nan. Mi color preferi, mi color preferi nan. Na mi doble nechi, oh mane, mi no mi niun reclamo cu nun hende riba cas, bo ta yen yen colega. Debe sa gina nechi nechi pa bo, oh mane, so bo tin yen cu den aki, bo mane. Ban cuminsa cu Harmonia, tienda salud. Masha bon producto e bene, si bo mester pasta djente, cobi brasa, tur cos tin, pero ami E nan bo ta ta bisa cumpra bo bo. vitamina nan? Tambe, pero basmati rice. Bon bon. Master. Anto esaki si bo ke bedal bo come, tin dos. Tin na Caracas bay, anto tin un juice aki banda nan. Flacos. Pero no si misma flaco si? No, no, no. Bo ta yena nechi. Anto si bo ke bay ke baby bo ta bay un tiki mas. Bo sa con? Si, si ta dos nechi. Of Angus, no bo sa caba no. Leef of trapi, un di nan dos. Un dal bo steak, dal bo lomito, dal bo kiko, bo kiko. Fiu de laira. Pero bo mester ke mi ken ku bo si no. Hyundai, nan a bo un pechi. Bo tapa solo, anto Levoni tambe ta na bo un pechi pa bo tapa solo. Lavish. Si, lavish. Master, eh? Anto tin diferente kos mas aki den nan di tanto Hyundai ku Levoni, pero esaki, esaki ta e top. Universe. Bo komprende? Ke mi tanto pa hende muhé i hende hòmber, hendenan ku prostat kiko kiko, bon te fruta ku nan. Bo tin kambia den problema asin? No, no tin. Ora bo dal e te ke tin frutanan, bo ta kome frutanan. Anto si yònkuman ta pará, oloshi a para, e ta starte bèk. Un ora merdia? No, sa ki ora ta manda esi. E ta starte si. Nan pone esaki nan aki banda pa bo, pasobra bo tin mas kos paña. Bo tin mas kos paña, bo tin mas kos. Antel den su komponé, wak. Mira aki. Esei ta di greaser. Anto, ta bo sa ruman, ta di wak. Anto, telefon ta na bo un leverage, uno, kada un tin un smak, eh. Anto mas aki, dos, anto esaki tin 10% alcohol, tres. Mira aki, anto esaki ta Dwight Lianis. Bo a tur kos di sea na Kòrsou, den ke bo ta krake, poko poko, slepe. Anto e señor bo di pa glas trofeo ta regalá bo bo medayon. Mi bo ta mecha bo asina aki. Eso si. No worry, ta tene. Na final aki, ki mensahe bo tin pa nos komunidat? Bon, loke mi por bisa komunidat ta sigui soport bon muzik. Mi ta mira ku tin hopi hoben bon bezig ku ta hasi bon muzik, ta un support nan nan arte ku nan ta hasi. Esei son mi por bisa. Tur loke bo ta hasi, henke dorashon, so na final resulta bo gran bendishon. Todo siman ku poder di Dios. Chao. E programa ku bo a kaba di mira tabata unu independiente, pa kual e kontenido di dje no nesesariamente mester ta kuadra ku e ideologia i o pensamentu ku esun di e planta di televishon aki.